Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Мүнөөдэр бидэ Агын Гомбожаб Цыбиковай нэрэмжэтэ музей ерээд байнабди. Эндэхи ажалшадһаа ямар тон һонирхолтой үзэсхэлэн бэ гэжэ мэдэе. Танай музейдэ ямар үзэсхэлэн тон ехээр танда һайшаагданаб? Манай музейдэ, минии һанахада, бүхыл үзэсхэлэнгүүд бултанай, арад зоной һонирхол ехээр татадаг. Тиигэбэшье манай буряад арадай байра байдал харуулһан лэ, энэ этнографиин лэ, һэеы гэрэймнай лэ үзэсхэлэн лэ тон һонирхолтой байдаг гэжэ һанахаар байдаг лэ даа. Алдар суута манай хүбүүдэй талмай болоно. Бүхы хүүгэдтэ, томошье зондошье манай тон урдаа хараха алдар суута хүбүүдээ харуулдагбди. Тэндэмнай ганса Агуу ехэ дайнай ветеранууд бэшэ, мүнөө сагай үеын манай алдар хүбүүд байна. Байгаалиин зал тон гоё гэжэ һанадагби. Элдэб янзын амитад, шубууд байдаг. Каббала болоно гээшэ гү даа, буддийский атрибут, аха, чаша ритуальная. Һонирхолтой, хүнүүд ерэхэдээ үзэлэйхеэр һурадаг, харадаг тэрэ юумэ. Юун гээшэб гэжэ хүүгэд лэ үзэлэйхеэр лэ яадаг, һонирходог. Зал этнографии болоно гээшэ. Мүнөө зал этнографии соо байнабди. Энэ урданай һэеы гэр, хүүгэдтэй, хүүгэдэй ерэхэдэ иигээд хөөрэхэдөө, һэеы гэр тухай хөөрэхэдөө ехэ һонирхолтой байдаг. Ондоо хотоор гү, или ондоо гүрэнүүдээр гү ябахадаа музей ябадаг гүт? Ябааб даа. Юундэб гэхэдэ, энэ байһан арад зонтой, байра байдалтай танилсахада ехэ һонин. Тиигээд өөрөөшье музейн ажалшан байһан, мэргэжэлтэй байһан хойноо тон түрүүн лэ музей лэ орожо харадаг лэ даа, танилсадаг. Музей ябадаг, Улаан-Баатар хотодо бүхы байһан музей хараһанби. Эндэ дүтэ байһан Хитадаймнай Маньчжури хотодо гоё музей бии, һая ажалаараа ошоод ерээбди. Август һара соо бидэ хүүгэдээрээ Хитад ябаад ерээбди, саашаа Далянь хото болоно. Тэндэ ехэ һонирхолтой олон музейнүүд байһан. Ямар үзэсхэлэн танда эгээл ехээр һанагданаб? Тээ, ябаһан газартаал олон лэ даа тоолохо болоо һаа. Нэн түрүүн Улаан-Баатар, Монголой Улаан-Баатарай музей ороходо ехэ гоё һонирхолтой байгаа. Хитадта энэ Маньчжурида юун байдаг? Парк мамонтов. Тэндэ зүлэй гоё. Улаан-Баатарай Чингис хаанай музей болоно лэ даа. Һургуулида һуража байхадаа бидэ мүнөө Санкт-Петербург, тэрэ үедэ Ленинград гэжэ байһан, тиихэдэ тэндэ музейдэ, музей ошоо ябаа һэмди. Тэндэ музей соо ороходоо ехэ картинануудые, энэ зурагуудые ямар гоё гээшэб гэжэ һанаа һэмби. Агын музейдэ ямар тон һонирхолтой үзэсхэлэнүүд бэ гэжэ мэдэбэбди. А таанад музейгээр ябадаг гүт, бэшэгты.